Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja roibar, 3 tarík May 2026, aijjar hóboror surhí. Japan Bangladecór boitók Rohingyare modot goríbor. Arkan State Islam dórmo zator uore perecanir mukabela. Rohingya kemor zimmadaror boitók Rohingyare cántir torof rakíbor. ASEANor aros Bormar militari kanun hókumotore bon goríbor. BNPr hókumotor MPr aros Rohingyare 2027ot dibor. Japanor Amerikar aros Daw Aung San Suu Kyi zoldi eri dibor. Amerikar hókumotor domki Iranore hámla goríbor. Bangladecór hókumote Mog hátiyar dóijje dhayor wafes taallukot. Rohingyar hátiyar dóijje dhayor aros, nizor Arkanor zobin hókkor azazi. Aijjar hóboror kúlasa. Japanor hókumotor Prime Minister Sanir hókumotor Agriculture Minister Bangladecór rajdán Dhakar modde sófor goijjé de ibát BNPr hókumotor Prime Minister Tarek Rahman loi mocora goijjé de híyanor fúañti óna Rohingya refugee ól Bangladec Cox's Bazar kemot de héndilla Bangladeci kessú manúic ókkol noromor hálotor modde asé de héndilla maincóre modot gorí zaibolla buli US dollar 17 million uore foijjonto Bangladecór hókumotore modot goijjé, zibár modde Rohingya refugee ókkole modot faibolla de, Rohingya refugee ókkol cántir torof táki faribólla de, nizor decór modde hefazoti intezam loina decór right loi Arkan Stateor modde wafes zai faribólla buli Bangladecóre Japanor torfóttun modot gorí zaibo buliyó Japanor hókumotor minister Suzukir torfóttun aziya elan goijjé de híyanor fúañti óna Bangladec Cox's Bazar Rohingya refugeer hálotore saibólla buli sófor goijjé de ibár modde WFP de, UN de, kemot asé de NGO dhai ókkol de, Rohingya dhaidor ókkol loiyó mocora goijjé de híyanor fúañti óna Rohingyattu ki ki zorurot lage inor uoreyó mocora goijjé, ar Rohingyar fúañti hámica Japane modot goríbo buliyó hoiyé. Yián óiye de Japan Bangladec report. Myanmar Arkan State modde asé de Rohingya Musolmanor uore dhai dórmo duwar uore beca beci noforoti de hínsa din bodin bari aiyér buliyó héndilla Mog hátiyar dóijje dhair hañsé dorhás goijjé de yíanor fúañti óna Arkanor bútore Musolman beca beci alok alok ókkol ehón boni aiyér, ar híbar bútore noforoti ókkol soler, zibá niki Sunni de Wahabi hoó de ítarar bútore beca beci héndilla waz duwar de héndilla talimor uore beca beci ekzonore ekzone hínsa de noforoti ókkol bari aiyér de híyanor modde héndilla Islam dórmo zator uore Arkanot asé de hítaralla muúmikká beca beci perecanir mukabela hálot gorí za foribó, héndilla beca beci dórmo ókkol alok ói zaibo de héndilla dahá zar, zibá zoriya Sunni uore de héndilla Wahabir uore beca beci perecani ókkol boni aiyér. Ekzone ekzone dei no farer, ekzone hotá ekzone no maner, ekzonor gín ekzone boyanore inkar gorer. Zinor zoriya Mog hátiyar dóijje dhair hañsé dorhás goijjé, Mog hátiyar dóijje dhair torfóttun Arkan Stateor modde héndilla dórmor uore azadi sáte lorasora gorí faribólla ezazot diya óileyo Sunni de Wahabi zoriya beca beci perecani ókkol boni zar buliyó hoiyé. Ehónor thaimor modde Arkanor modde endilla kisímor hálot boni aiyér de óile beca beci perecanir mukabela gorá foribó de endilla dhoóñr hálotor modde dahá zar. Muúmikká aga fisa mabela iín loina hoijja fosad ókkol bonit fare, héndilla alok óit fare de héndilla dahá zar buliyó hoiyé. Yián óiye de Myanmar report. Bangladec Cox's Bazar Rohingyar kemor hálotor uore zimma loiyóne ham gorí aiyé de zibá RRC Refugee Relief Repatriationor zimmadar Rahman de héndilla kessú Bangladecór hókumotor dhaidor ókkol loi mocora goijjé de ibár modde Rohingya refugee ókkolor lamba perecanir mabelare hon torikale hól goríbo, Rohingya kemore hon torikale thándar torof rakíbo, Rohingya ókkol kemor bútore perecani de bout kisímor mukabela gorá fore de héndilla mabela inore muúmikká cántir torof hól gorí zaibolla de Rohingyar kemor uore cánti boni aibólla buli RRC dhaiyé de Bangladecór BNPr hókumotor kessú zimmadar ókkol loina mocora goijjé dé íbar mazé Rohingyar mamlaré asanor torika loi hól gorí saibolla de nizor decót Bormar mazé wafes dibolla buli yó báfa sinta gorédde híyanor fúañti muúmikká endilla kisímor hálot perecani boni aiyé dé óile Rohingyar uore luksán asór noforibólla de cánti boni aibólla toiyarit loibolla kucíc gorí zaibo buli yó RRC torfóttun aziya mocora goijjé. Yián óiye dé Bangladesh Report. Myanmar Military Council or noiya President Min Aung Hlaing de noiya military chief Min Aung Hlaing or torfóttun military ttún hári giyói dé cóor ínoré wafes loibolla de ar hínor modé military kanun solaibolla buli hókum goijjé dé háittan uore foijjonto cóor ínor modé military ye lagatar modé zulum gorí zadde yíanot ASEAN de APHR de hínde Indonesiar hókumotor parliamentor zimmadaror torfóttun military ye háittan cóoror modé kanun elan goijjé dé hínoré zoldi bon goríbolla de military kún hórabi zulum rukíbolla de e dec ínor modé héndilla oinno cóor ókkolor bútore endilla kisímor Bormar military ye gorí aiyér dóile decóttar zanor uore bicí luksánor de mukabela gorí za foribó dé híyanor fúañti military ye decótta hókumot buli hoi nam diyó na, nizor power thikai rakíbolla de decótta ókkolore zulum goríbolla niyot loiyó na military ham gorí dé hínoré foren rukíbolla de duniyair torfóttun military re saf dibolla de ar háittan cóoror modé military kanun hókum goijjé dé hínoré zoldi bon goríbolla buli APHR de ASEAN de Indonesiar hókumotor parliamentor zimmadaror torfóttun Bormar military re aros goijjé. Yián óiye dé ASEAN Myanmar Report. Bangladesh Prime Minister Tarek Rahmanor hókumotor daittor torfóttun Cox's Bazar 4 nombor elakar MP zibá niki Mister Shahjahan Chowdhuryr torfóttun ze niki Rohingya refugee Bangladesh Cox's Bazar kemor bútore 10 lakor uore foijjonto bácon cóor diya de Cox's Bazar kemot asé dé e Rohingya refugeer mamlaré cántir torof hól goríyona nizor decót Arakan State or modé wafes dibolla buli muúmikká aiyér dé 2027or dormiyanor mazé dibolla buli Bangladesh Prime Minister Tarek Rahman de Bangladeshor Home Minister Salauddin Ahmed de Bangladeshor hókumotor parliamentor dail loiyona mocora goijjé dé íbar modé Rohingya refugee ókkol 2027or bútore nizor decór modé ekzon noriyona wafes dibolla toiyarit loibo buli yó Cox's Bazar MP Shahjahan Chowdhuryr torfóttun aziya kanuni video sáñte elan goijjé dé híyanor fúañti na. Héndilla kessú Rohingya refugee ókkolore héndilla NGO daittor torfóttun héndilla zaga ókkolot de héndilla fahár ókkol báñgi de dé ínoré yó rukíbolla buli MP Shahjahan Chowdhuryr torfóttun ínoré action loibo buli yó hoiyé. Yián óiye dé Bangladesh Report. Myanmar NLD r State Councilor Daw Aung San Suu Kyi re military torfóttun aij foijjonto ziyólor modé bon gorí raikké, zibár boc ehónor thaim modé 81 bosór uore foijjonto boc loidde biyaram loi mukabela gorá foredde, héndilla NLD r zimmadar Daw Aung San Suu Kyi re eri dibolla buli Japanor hókumotor Prime Minister Sanae de Amerikar President Donald Trump de UN or Chief Minister Antonio Guterres or torfóttun zoldi honó hosúri sára eri di zaibolla buli aziya dinor modé Bormar military chief Min Aung Hlaing or hañsé dorhás goijjé dé yíanor fúañti na. Ehónor thaimor modé Daw Aung San Suu Kyi re ziyólottún eri nodite óile Bormar bútore becá becí perecani hálot loiyona mukabela gorí za foribó dé híyanor fúañti na. Japanor torfóttun becá becí aros goré Aung San Suu Kyi re eri donor modé decóttar cántir de azazi de kún hórabi zulum ín bon ói zaibo buli yó Japane military re dorhás goijjé. Ehónor thaimor modé NLD r President Daw Aung San Suu Kyi r hókumotor dayor zimmadar U Win Myint ore ziyólottún eri dile yó Daw Aung San Suu Kyi r torfóttun muúmikká aró 18 bosór uore foijjonto ziyól loiyona mukabela gorí za foribó dé híyanor fúañti na. Kessú ziyólore homai dile yó híbare góror modé nozorbonti hísafe bondi gorí military ye raikké buli hoi elan goríle yó hon zagat hoçé raikké yián sáf gorí military ye elan nogoríle yó Yangon or modé Naypyidaw or modé minister góror modé híbare bon gorí raikké dé héndilla military chief Min Aung Hlaing loiyona taalukot raikké dé China zimmadar ekzon sófor goijjé dé híbar torfóttun elan goijjé. Yián óiye dé Myanmar Report. Iranor hókumotor President Masoud de Amerikar President Donald Trumpor hókumotor dormiyanor mazé larar hálot solodde mamela ínore cántir torof hól gorí zaibolla buli Pakistanor rajdán Islamabador mazé sófor goijjé dé íbar mazé Pakistanor hókumotor Prime Minister Sharif de military chief loiyona mocora goijjé dé íbar mazé mamela híyan cántir torof hól goronot nakam ónor zoriya ehónor thaimor modde Amerikar President Donald Trumpor torfóttun Israelor hókumotore mumkin húciyar tákibálla de, mumkin Iranor uore wafes torikare military operation solaibálla buli President Donald Trumpe dómki di aiyé de híyanor fúañti Germanor modde 500 uore foijjonto military ókkol asé de hínore wafes Amerikar modde loi aiyé de híyanor fúañti mumkin héndilla Iranor modde Amerikaye military operation solaibálla torika loine ham gorédde híyanor fúañti mumkin wafes abbaró larái boni aibó, héndilla fura duniyar modde telor de gasor de héndilla beca beci ham horosor uore asór forit fare de híyanolla buli mumkin larái ibá hon thaimor modde ruke, hon thaimor modde hóloi naizó biccác no zaileyó, lekin decóttar uore beca beci húciyar tákon zoruri buli hoi Amerikaye Israel edde atarafor decore aros goijjé, mumkin Iranor uore abbar operation solaibálla toiyar loibo buli hoiyé. Yián óiye de US report. Myanmar Arakan State e Bangladecor border doriya saidor modde mumkin perecani no bonibálla de héndilla duni decor dormiyanor modde totaluk gorí zaibálla buli Bangladecor hókumotor noiya dhai edde Arakanor bútore kobza goijjé de Mog hátiyar dóijjore dhai loine wafes ham horos gorí zaibálla buli, ziín niki héndilla totaluk doriyar laine asé de hínore wafes kúliyana zaibálla buli ehónor thaimor modde toiyari loiyé de híyanor fúañti héndilla soil dán zorurot lage de sizon Bangladecottún Arakanot, Arakanottún Bangladecor modde foóñsaibálla mumkin ham horos gorí zaibálla ehónor thaimor modde toiyari loiyé ar hínore wafes kúli dibálla de mumkin perecani no bonibálla buli ham horos gorí zaibálla ehónor thaimor modde razi robot óiye de híyanor fúañti beca beci héndilla Arakan State ttún soil de dán de zorurot lage de héndilla siz ókkol Bangladecor modde beca beci foóñsaiye. Héndilla Bangladecor saidor torfóttún Arakanor modde foóñsar de híyanor fúañti mumkin hom thaimor bútore cánti boni aibálla toiyari loibo de héndilla dehá zar buli hoiyé. Yián óiye de Bangladesh report. Myanmar Arakan State or bútore Rohingyar torfóttún hátiyar dóijjore dhaiyor zimmadar torfóttún nizor Arakanor zominor hókolla de right ore faibálla buli hazahazi torof mukabela gorí zaibálla de Rohingya beggúne sollukor sáñte ham goríbálla de héndilla nizor Rohingya zatire dorhás gorédde híyanor fúañti héndilla zibá Rohingyar torfóttún hátiyar dóijjore dhaiyor torfóttún aziya kanuni video sáñte elan goijjé. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sobse foila hotá óilde, fura duniyattu hotá yián buzíyore luwa foribó. Yián ki buli hoilé, Ruáingga koum ibá 75 bosór óite loiyóre zulum hái háiyore aiyér de eggúa koum, mozulum koum. Zulumore bordac gorí nofariyóre, Ruáinggar nojuwan ókkol loiyóre, añárar amir, fura Ruáingga koumor lidar, jonab Abu Ammar Jununi hafizahullaye nize baze mehénnot ar kurbani diyóre ARSAr jomat ibár buniyadore kayem goijjé, ARSAr jomat ibáre tuillé, alhamdulillah. Ar añí fura Ruáingga koumor cúkuriya ada gorír, onora Arakan Rohingya Salvation Armyre dilor sáte hemayot ar muhábbot gorí aiyódde yiánor uore Allah taala onoráre mozid aró toufik douk. Yar baade añí fura duniyare yián zanai didde, ARSAr jomator maze zeto házar fighter fouj ókkol asé, alhamdulillah, iín Ruáingga koumor mabaf ókkole ziíne zulum háiye, e mabaf ókkole ARSAr jomator maze kurbani diyé de, ARSAr jomator maze wokfo gorí diyé de Ruáingga koumor azadilla buliyóre. Mor Ruáingga koum ókkol, ARSAr jomat ibá sirif añárar amir, amir sáfor Abu Ammar Jununi hafizahullar jomat no, ibá sirif komandar Ustad Khaledor jomat no, ibá sirif Cekh Burhanor jomat no, ibá fura Ruáingga koumor koumi jomat, koumi enkelab, koumi tahrik. Rohingya freedom fighter torfóttun ettefakor sáñte ham gorí nizor hókolla mukabela gorí zaibo buli hoiyé. Yián óiye de Rohingya freedom fighter report. Alhamdulillah, Arkan Times hóbor soiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, hóborolla intezar goróiya, Arkan Times ore subscribe goróiya, onora beggúnore Arkan Times media team or torfóttun dehái dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Sharif, Arkan Times Media.